papa yambaye indama mama amafaranga ijana y'amazanzamani y'amabereje ndangura mu bucuruzi kone ko nakomeje nagiye Rwindi nagiye Manyema i Rwanda ho yari ngiye wanje mu Burundi hari ngiye wanje no Burundi ndatungiye muga mu Rwanda ndaco ndongiye inga mitinga muri Karemi bitinga muri Nduze muri Ahibubembe muri Fizi bitinga mu Burundi bitinga naho Bubira kono umurozi yanje nari mfite nginga ibihumbi 10 n'amajana ngahe na 70 bazinyagiye Karemi n'izindi bazinyagiye ubu bukoresha abantu bangana gute ubu sinababwira umbari wabo kuko ni mwambwiye muze ndabi mu gitabo nabanditse ariko wari wavuze ngo ni nka 200 na gute baramajana 2 n'abarenga cyo hari uruganda ufite rw'amata uruganda amata yabahaye abashumba nibo badandazayo mubwire n'uyu ari arahaye babwira kuyagurisha n'abashumba iyo njaka akoresha i Burundi ko ninga zingoye zombaye ngaburira kubera iki wahisemo kororera i Burundi narahabaye nabaye imyaka 29 hanyuma ngurwayo n'ingwano y'abarundi hari abantu bitwaje ibigwanisho bakunze kutwara inka z'aborozi mwebwe niki mukora kugira ngo ntibatware izanyu ya baratwara ndanga basatwara harabacwa bamaze kwimukira hano hejuru y'ikuyibwa nduze tugume hamwe kuko hari abasirikare nawe izabo barazitwara cyangwa ari udufaranga utanga kugira ngo batware nizo batwara baba kwiza amafaranga abantu bijushyamba